يسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. فقد قال الله سبحانه وتعالى في كتابه الكريم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والله أخرجكم من بطون أمهاتكم لا تعلمون شيئا وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة لعلكم تشكرون. صدق الله العظيم. وبلغ رسول الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. الحمد لله رب العالمين. Ma'asyiral muslimin wal muslimat rahimakumullah. Alhamdulillah, pada malam ini kita berada di malam ke-11 di bulan Safar. Lagi 19 malam kita akan memasuki bulan Rabiul Awal, bertepatan dengan tanggal 24 Agustus. Insya Allah, tidak terasa waktu berjalan. Inilah tandanya bahwa kita menikmati ibadah kita kepada Allah, termasuk nikmat waktu yang diberikan oleh Allah kepada kita semuanya. Sesuai dengan apa yang dibacakan tadi oleh imam masjid kita di sini, "Wal 'asr innal insana lafi khusr." Demi waktu, manusia itu betul-betul dalam kerugian. "Illa alladzina amanu wa 'amilus shalihat," kecuali orang yang beriman dan beramal saleh. Biar dia beriman, tapi kalau tidak beramal saleh, tidak juga, dia rugi waktu, rugi hidup, rugi umur, rugi dari segalanya. Sebab kenapa? Dia tidak memanfaatkan waktu. Adanna gurutta, makkeda niga-niga de' naseddingi wettue itu lolo-lolo karena ibadahnya, itulah tandanya nanti kalau dibandingkan di alam barzah sana, dia juga tidak akan merasakan lamanya tinggal di dalam kubur. Lo mofi monro tempat kama di lino, atau komani. Sebab kenapa? Waktu hidupnya dia menikmati waktu untuk beribadah. Ma'asyiral muslimin wal muslimat rahimakumullah. Judul ceramah yang saya bawakan pada malam ini yakni tentang kewajiban kita mensyukuri nikmat Allah. Kalau kewajiban berarti harus, tidak boleh tidak. Kecuali kalau sunnah. Kalau sunnah itu dikerjakan ada pahalanya, tidak dikerjakan tidak berdosa. Tapi kalau mengatakan wajib, tidak boleh tidak. Kalau tidak bersyukur, berarti kita berdosa. Ayat yang saya bacakan tadi di surah An-Nahl ayat 78. Ya, Allah berfirman, "A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna syai'a wa ja'ala lakumus sam'a wal absara wal af'idata la'allakum tasykurun." Artinya, Allah, ya, jadi kalau ada ayat yang dimulai kata wah, itu sumpah, kata-kata sumpah itu. "Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum." Allah lah yang mengeluarkan kamu dari perut ibumu. Bidan cuma sarana, cuma alat, tapi yang mengeluarkan itu adalah Allah. "Allahu akhrajakum min butuni ummahatikum." Puang Allah Ta'ala passuki pole ki buana indota. Makanya itu ibu kita itu banyak sekali ayat dalam Al-Quran yang memberikan isyarat perlunya kita memuliakan namanya seorang ibu. Termasuk ada hadis Nabi, "Al-jannatu tahta aqdamil ummahat." Surga itu ada di bawah telapak kaki ibu. Hadis ini menurut sebagian ulama itu hadis lemah. Tapi wedding iyala sebagai afdalul amal, wedding iyala pappakessi, makkeda iyaro tomatoa, sedangkan palakajena yang lecca termasuk dosa besar. Apalagi narekko melo lecca-lecca werekkadanna, lecca-lecca harga dirinya. Makanya Allah bersumpah, "Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum." Puang Allah Ta'ala pessuki pole ri buana indo. Wettutta sipessu pole ri buana indo, la ta'lamuna syai'a, de'gaga wisseng seddi-seddi. De'gaga wisseng. Makkeda aga ji? De'gaga wisseng sangadinna sipa' simula jajitta. Aga iyaro? Makkeda ki aya laingnge, "Innal insana halu'a." Majeppunna rupa tauwe ipancajiwi ri tengngana addarekengnge. Jadi itu sipa' maddarekengnge, sipa' simula jaji. De'gaga to de' napoji maddareke, pasti engka maneng addarekenna. Nasaba itu sifatnya sifat semula jadi. Anana jaji, de' natterru macawa. De' natterru macca makkelong. Tapi halua, maddareke, maddengi-dengi, dan lain sebagainya. Inilah maknanya perlunya kita mensyukuri nikmat Allah. Jadi makanya Puang Allah Ta'ala, la ta'lamuna syai'an, de'gaga misseng sibisa, engka jarimmu tapi de'gaga misseng mapparawa, engka timummu tapi de'gaga misseng pau, engka wingkalinga de'gaga misseng ajina kata-kata ikama sibawa azan sibawa ikama atau ibani, kemudian diri diikamakan. Itu sunnah Rasulullah pada saat lahirnya anak cucu Rasulullah. Jadi, la ta'lamuna syai'an. Kemudian, wa ja'ala lakumus sam'a. Napancajingekki Puang Allah Ta'ala parengkalinga. Jadi, nikmat pertama yang diciptakan oleh Allah kepada kita adalah parengkalinga, pendengaran. De'sa tu makkeda aja tu jokka yolona ana'e, makkeda tauwe aja marukka, takkitte ana'e. Nasaba nikmat yang pertama itu adalah pendengaran. Nappa tu ko engka ana' jaji, ko meloki pancaji pakkapala Akorang matu ri wettunna jaji, wa fisaluhu fi amaini, ya, merawat selama 2 tahun. Istilahna tau makkeda diberi masteran, biasanya masteran diberi suara didengar, bahasana baca-baca Quran, kan karena makkukui MP3. Ditahan di sendena, kemudian itulah yang mengaji, yang menenangkan hatinya anak, sehingga semua bacaan-bacaan itu bisa tersimpan di otak dan di hatinya anak karena diberi masteran. Ya, aku tahu memang gue, aku karena kalau jadi kalau patinrui, dia mau kasih anak enak, ikut patinrui, nasaba baca-baca Quran. Ya, aku makan gue anak kalau kasih jadi, jadi lari di bawah. Itu je naci masalah, sebab sanu-sanu rene ro toriolota. Enre ko malongi-longi supaya bercita-cita yang tinggi. Tapi jarang iyaro engka nataro seddena tojanna anakna sambil mengayun, sambil memperdengarkan suara tadarus. Nasaba iyaro matu mattemma-temma ki doccilinna nae, nataroki ki lalenna pikiranna, nataroki ki lalenna atinna. Nasaba magi iwerengi pappenyameng nasaba parengkalinga. Kemudian, 40 hari setelahnya itu diberi lagi nikmat oleh Allah. Jadi itu pappenyamenna Puang Allah Ta'ala de'ga silalona. Bertahap, bertahap. Kenikmatan kedua adalah wal absar. Pakkita mata. Mulani massappai pakkita makkeda aga ji ero macawae, aga ji ero makonno, nappa tu engka cule-cule berwarna-warni. Nasaba sudah diberi kenikmatan oleh Allah melalui penglihatan wal absar. Kemudian 40 hari setelahnya itu dikasih lagi nikmat oleh Allah wal af'idah. Yasengnge wal af'idah, pakkita mata ati. Ku makkeda wal absar, pakkita mata. Tapi ku makkeda wal af'idah, pakkita mata ati. Nissenni makkeda iyena indokku e, iyena ambokku e, iyena tu panyameng nyawaku e, nakkilongka ri wettukku majinro, iyena tomatoa-tomatoakku e. Meskipun bukan beliau yang melahirkan, tapi narekko engka tau, ya, wettunna anak-anak, yakkelongeng, icapu-capu tongi dan lain sebagainya, maka itulah orang yang dekat dengannya sampai kiamat nanti. Nasaba alena bunga-bunga malengi pappenyameng berupa untuk ifatinroi. Kan nikmat yang paling bagus kita secara manusiawi adalah tidur. Namo mega di capu tinro matae, detto to sogi. Iya. Namo makkeda matanre pangka'e, narekko de' natinro matae malasa tokki. Nasaba tidur itu merupakan nikmat dari Allah, termasuk yang wal af'idah. Pakkita mata ati. Ya itu atitta pakkitani, niga tau berjasa dalam hidup kita, tapakkita atitta, termasuk ibu kita. Makanya Nabitta, kita neni isi sahabat makkeda, niga iyaro tau sitinaja upaddioloi fappojikku ri lino? Makkedai, ummuka, indo'mu. Tiga kali mengatakan ummuka, ummuka, baru abuka, nappa ambo'mu. Magi narekko tellu, engka tellu karesona iyaro tomatoa makkunrai, nenro nempala. Pertama, pada saat kita dikandung 9 bulan 10 hari. Dikandung 9 bulan 10 hari. Yang kedua, pada saat kita dilahirkan, meskipun waktunya singkat, tapi risikonya kematian. Ku tania anaknya mati, indo'na mati. Ini yang tidak bisa, meskipun sebentar sekali, hanya beberapa menit saja, tapi risikonya kematian. Kemudian yang ketiga, wa fisaluhu fi amain. Dia menyusui, dia menyuapkan kita selama 2 tahun. Yaseng metta wettutta dikandung, lebih metta narekko jaji, 2 taung iyaro tanggung jawab makkunrai, salah satunya wa fisaluhu fi amain, menyusuinya. Jadi, ma'asyiral muslimin wal muslimat rahimakumullah. Kemudian, la'allakum tasykurun, mamuare pada engka ko syukur, syukur ko. Orang yang diberi nikmat, kemudian dia bersyukur, itu akan diberi kelebihan oleh Allah dibanding dengan yang tidak bersyukur. Contohnya, Siti Hajar. Siti Hajar itu istri keduanya Nabi Ibrahim alaihissalam. Istri pertamanya namanya Siti Sarah. Iyaro Siti Sarah gadis Palestina, cantik betul. Tapi dia tidak diberi rahmat berupa anak oleh Allah. Sehingga disuruh Nabi Ibrahim menewi atanna, pattetena yasengnge Siti Hajar. Iyaro Siti Hajar makkunrai mabolo. De'gaga patujukku idi to sentangnge makkeda alena tona mabolo, alena tona buda. Wedding mako mabbene, kubene ero, nakubene si Nabi Ibrahim. Iyaro dalam sejarah Siti Hajar, de' nabaja, de' nabaja tu ele-ele. Kujaji matu anakmu iko Siti Hajar, lebih mabolo daripada iko. Iya, Pak. Onro itu natunenna iyaro Siti Hajar, pokokna memang anak matu, de' bisa bayangkan ni, matu bolona matu anakmu. Tapi begitu dia melahirkan, dihina, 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 dia bersyukur juga kepada Allah. Syukur mati narekko engka tau hinaki, apa engka tau hinaki, rendahkan, itu tandanya Allah akan mengangkat derajat kita. Pada saat dia beranak, melahirkan anak, ternyata kesabarannya itu mampu melahirkan anak seorang nabi. Itulah Nabi Ismail alaihissalam. Meskipun dihina ibunya, tapi anaknya matu. Nasaba itu idi tomatoa. Wedding itu madeceng gara-gara anak, wedding to madeceng anaknya gara-gara idi tomatoa. Sehingga ini ronangi, maka kesabarannya Siti Hajar, anaknya, dia dikatakan Ismail, bettuanna anak mappasonnya waktu nyawa. Masya Allah, sehingga lahir Nabi Ismail alaihissalam. Jadi, bersyukur. Apa yang lebih yasengnge syukur? La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lasyadid. Narekko macca ko syukur ri pappenyamekku, tekkunya memimu. Tapi narekko massakkari pappenyamekku, tajengi paccalakku, inna azabi lasyadid. Iyaro lasyadid, bicara ogi. Yasengnge lasyadid, massadidu. Yaseng? Inna azabi lasyadid, paccallang. Adanna ahli tafsir iyaro inna azabi lasyadid, paccallang iye de' gaga paggangkanna peddina. De' gaga paggangka, tidak ada batasnya. Sakitnya itu, azab Allah itu. Itu biasa tau makkeda massadidu. Bettuanna de' gaga. Namotu kopi, ayo, massadidu ladde' tak rita, nasaba magi pappenyamenna, de' gaga paggangkanna. Untuk itu, bersyukur itu banyak sekali ayat dalam Al-Quran yang menandakan tentang bersyukur. Salah satunya, makkeda anre gurutta, akko meloki boleh yasengnge assukurukeng, jokkai tellu onrong. Pertama, oh, cele-cele, pertama rumah sakit. Jokka-jokka ki rumah sakit. Cele-cele rumah sakit. Iyaro mammangnge, pasti dia pernah berdoa, "Weh, siku aku madisi kalau kau masuk aja." Ini dia, Masya Allah, kau di mobil jokka masjid kasi. Ini kan ujian untuk bersyukur nikmat Allah. Yang kedua, jokka ki cele-cele tau iya tarungkungnge. Jadi kasina luar egana tau koro macika nongkrong, pasti kalau dia berdoa, "Weh, kasi Puang, aku masuk, tau masuk kasina." Pasti begitu doanya. Dan yang ketiga, jokka-jokka kuburu. Iyaro ki kuburu narampe ki Al-Quran. Nasaba itu yasengnge amatengeng, Pak. Itu perlu itu ya amatengeng. Itu perlu itu. Iya perlu itu aga kajajiang nanti kubur mati. Ki dalam kubur, napi tai lo melo doang, nasaba mata ki Al-Quran. Nasaba de' gaga tulis mampo, tapi Al-Quran makkeda. Aga napau iyaro to matewe, nasengnge kapurangnge. Qala rabbi arji'uni la'alli a'malu salihan fima taraktu. Eh, Puang, parioka kasi silampe ki lino, Puang, nappaka lo mabbere jama, nappaka lo pesai palaku, falengke lebo'na tanana tau. Makkeda Puang Allah Ta'ala, kalla innaha kalimatun, aja namo. Ada mani itu, pada dibawani paccalangi sampai esso akokkongengnge. Maka saya maaf. Na itu paddoangengnge, na itu paddoangengnge, Pak, akkimi tu lino laku, akko muttama na ki laleng kuburu, de na laku paddoangengnge, yello doangeng di tau ki laleng kuburu. Allahumma ghfir lil muslimina wal muslimat, wal mu'minina wal mu'minat, al ahya'i minhum wal amwat. We, Puang, taddampengi dosaku, Puang. Taddampengi to dosana iya manenna to mateppe'e, worana iya makkunrai, baik tuwe makkutopro matewe. Makkedai Nabi Gurutta, niga-niga baca wekka pitu ku melo matinro ji, yentu matu to ifassalama ri wettunna mate, ifassalama ki laleng kuburu, ifassalama ittama ki laleng surugana Puang Allah Ta'ala. Nasaba depa nattama ki laleng kuburu, nello doang memeng ni tau isalama ki laleng kuburu. Allahumma ighfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum amwat. Iya, baca pakkatobba iyaro, bahkan menurut rukunna iyaro khotbah Juma'e, de nassa khotbah tauwe narekko de nabaca iyaro. Wakkutananni ki Nabi Gurutta makkeda aga de nassa paddoangenna ero, makkeda de, narekko engka tau mate, tau mate de sisa-sisa gaga anakna melo doangenni, nasaba itu tau matewe tassiseng siminggu ifanre ki Puang Allah Ta'ala. Tassiseng siminggu akkimi esso Juma'e. Asal nabaca pakkatobba yang pura sinaretta pappada manuka dalam kitabnya Imam Ghazali, Ihya Ulumuddin. Yang pura si, engka tau makkeda magi de tajokkai mala nanre, engka tau maloteng makkeda apa wala jokka yang mala nanre. Nawekka lima kasessu siwani napanre Puang Allah Ta'ala. Makkeda apa buktina napanre Puang Allah Ta'ala? Ya, pura ka masuk ka masigi, mabbangun ka masigi, mabbangun ka masigi ki lino, mate ka lonro mopi tau massempajang, engka tau dupa ki laleng kuburu nasaba sedekah jariah, amal-amal lain. Maka tosi ko, de nengka mabbangun ke masigi, de nengka masuk ke masigi, makkeda guru ka iya. Mega to pagguru madeceng, mega to liseki otakna paddisseng madeceng. Pegau'i deceng, engka to deceng uruntu ki laleng kuburu. Nasaba makkeda Nabitta, "Man dalla ala khair falahu ajru fa'ilihi." Niga-niga to mappedeceng siddi tau, tungke-tungke pegau deceng ri siddi tau, engka to deceng naruntu ri to mappedecengnge, nasaba nassabari alena namadeceng tau. Apalagi narekko mega to madeceng, termasuk pakkapala Quran. Wedding jaji lemmenni ki laleng kuburu, buruni buku-bukutta, engka mopi to mangajingekki, nasaba magi massumbang ki rumah tahfiz Quran. Ya. Jadi sininna tomatoa malebbiku engka marengkalinga. Makkeda mangatosi ko tania ko guru, tania ko guru pangaji, tania ko guru bisbal. Iya, tapi engka anak-anakku. Mangatosi muasengngi makkeda engka anakku, naitu to degaga anakku. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Waladun salih yad'u lah," doanya anak yang saleh. Saya perjelas dulu kata-kata walada. Iyaro walada bukan hanya anak biologis, tapi bisa juga anak spiritual, bisa juga anak intelektual. Anu rita anakta to, anakna bali bolata, mariawa umurna pole ku idi, dia junior dan kita senior, maka itu sama dengan anak dengan ayah atau ibu. Jadi, istilah kada bi, ku makkeda bi anak burane, narekko makkeda binti anak makkunrai. Jadi makkeda ni walada, walada itu, oh, dijaji karena rina, madeceng paling garamulina, na madeceng tongeng tau gara-gara ini. Masya Allah, egana deceng dan termasuk bagian daripada doa. Rabbighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Ma'asyiral muslimin wal muslimat rahimakumullah. Bersyukur. Engka siddi hadis qudsi, Pak. Kejam sekali ini hadis. Saya jelaskan dulu apa yang dimaksud dengan hadis qudsi. Iya, hadis qudsi. Apa bedanya Al-Quran dan hadis qudsi? Kalau Al-Quran itu ayat yang tersurat, Al-Quran. Tapi kalau hadis qudsi, ayat yang tersirat. Iyaro Al-Quran ini ipanonnoi dengan perantaraan Jibril, lokki Nabitta. Iya tosi iyaro hadis qudsi, hadis qudsi, pappenedding yalengngi Nabitta, firasat yalengngi Nabitta, di Puang Allah Ta'ala, pun Nabitta nabahasakangngi. Riaseng hadis qudsi. Itu hadis qudsi, tania makkeda hadis biasa. Asenna mupa qudsi, qudsun, kudus, artinya suci. Ada-adanna Puang Allah Ta'ala pappenedding iwiring Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aga uninna iyaro hadis qudsi, makkeda, "Wa man lam yarda bi qada'i, wa lam yasbir ala bala'i, wa lam yashkur ala ni'ami, falyahbut min tahtas samai wa yatlub rabban siwahu." Aga bettuanna? Niga-niga tau de' namelo puriowi aga masalah. De' namelo laksanakangngi perintana Puang Allah Ta'ala. De' namelo niniri nappesangkangnge Puang Allah Ta'ala. De' namelo sukkuruki pappenyamekku naseng Puang Allah Ta'ala. De' namelo sabbaraki paccobangku. Aga napau Puang Allah Ta'ala? Dua wereng kadanna Puang Allah Ta'ala. Yaitu, "Falyahbut min tahtas samai wa yatlub rabban siwahu." Addekko kuiwana liku, nennia sappa ko fualengi musumpa nennia. Jadi, ko naseng Puang Allah Ta'ala, addekko kuiwana liku, nennia ini lo jokka. Nagaga maneng Puang Allah Ta'ala. Sappa ko fualengi musumpa nennia, nigi nalo yala Puang. Mega to makkutuba, mega fuanna iya nennia Puang Allah Ta'ala. Fuanna ko sikolana. Fuanna kasira-sirana sikali samo. Naseng engka mallajang. Bahkan narampe siddi anre gurutta. Makkeda niga-niga to massempajang ku lalenna bolae, nengka onrong massompa-sompa lalenna kamarana. De' nessa sempajanna nasaba siaga tetep bolani assompa-sompangnge ri Puang Allah Ta'ala. Nah, ini bahaya. Mega mo kita. Bolana kessina kamarana senna tama kurua, engkani raja-raja lucu e, engkani bocokna macella, engkani monyi, engkani dan lain sebagainya. Makkeda Nabitta, de' nessa sempajanna tau umur itu. Maka itu diceritakan di ruang pedde, kecuali matalinga ya tahu. Makkeda nini, engkani, engka mesti mancaji karisawo, engka na mallaja dan lain sebagainya. Masya Allah. Selanjutnya, mensyukuri nikmat Allah. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Narekko meloko bilang-bilang pappenyamekku naseng Puang Allah Ta'ala, de' mulle bilang. De' mulle bilang, pasangka de' mulle bilang pappenyamekku, de' mulle. Termasuk berbagai jenis nikmat yang diberikan oleh Allah kepada kita semuanya. Termasuk nikmatul Islam, pappenyamekki agama Islam. Jadi, nyamanna, Pak, masih kiri Puang Allah Ta'ala. De' perlu kita tappana Puang Allah Ta'ala, napi umur di bolana ma Puang Allah Ta'ala, masuk ke dia namanya memang, Pak, beda diri. Nah, terkadang dia masih kiri, Pak. To massempajang ku bolana Puang Allah Ta'ala, namanya malalo pappeneddingnge, samanna seddi makkeda, "Wei, sipa bene weddinna tapamake makkukku, tapamake na onrong nyamenna pappeneddingnge, de' mo wita tappamu manyameng pappeneddingku, apalagi narekko wita memeng tappamu." Ini kan hal yang perlu kita syukuri. Nikmatul Islam, pappenyamenna Puang Allah Ta'ala melalui agama Islam. Iya. Sininna tomatoa lebbi ko mereka. Dan yang kedua, nikmatus syifa, pappenyameng adisingeng, madising. Iya lebbi to mateppe'e, narekko engka lasa kennaki, teppa tu tabaca iyaro makkeda, "La yukallifullahu nafsan illa wus'aha." De' ucobako iko atakku, pasti sesuai sibawa pakkullemmu. Tabaca mae. Iya. Bahkan sadda esso, de' ulle makkamalero. Iyaro matu baca, ubaca makkeda tau masessa iko, de' ulle kedo jihimmu, apa di atas terus, padahal hanya kolesterol saya. Iya mau baca, "Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha." Tasabu-sabu ya. Mataneng memang musedding, tapi yakin ka makkeda mataneng tu teppekku, nasaba itu tu mateppe'e, pede mataneng itu teppe'na, pede mataneng tu paccobana Puang Allah Ta'ala. Ya, mataneng tu paccobana Puang Allah Ta'ala. Ahasiban nas an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Aga nakirani ka alena tau mateppe ri Puang Allah Ta'ala, ri kau engka alena kecoba. An-nikmatul asyifa, nikmat melalui kesehatan. Tiga negara ini tu mateppe. Adele'na Puang Allah Ta'ala tujunna yasengnge lasa. Narekko to sogie malasa, sisala narekko tania to sogie malasa, sebab termasuk ini umat pertengahan, de'to to sogi, de'to to kasiasi. Narekko engka lasatta, biasa-biasa. Onro adele'na Puang Allah Ta'ala. Narekko to sogie malasa, cuci darah, cuci ginjal. Engkani waja, iki nurung malani. Tapi Puang Allah Jadi narekko engka lasa-lasata matala pappeneddingnge, itu tanrana makkeda matettoni itu teppe'e ri olo Allah Ta'ala. Sininna tomatoa Nabi ko engkae masuk Allah Ta'ala. Banyak sekali nabi-nabi yang diberi nikmat oleh Allah. Termasuk salah satunya nikmatnya Nabi Sulaiman alaihissalam. Nappa tu ki Akorangnge, napaseng-pasengi ro Puang Allah Ta'ala tuli baca iyaro paddoangenna Nabi Sulaiman supaya nawerekko asogireng kininnawa, asogireng watakkale, asogireng paddissengeng, asogireng mappakalebbi nennia ipakalebbi. Kullesiki matu tatimpani ki Akorangnge surah As-Sad ayat 35. Sad, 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 ayat 35. Aga paddoangenna? Qala rabbighfirli wa habli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di innaka antal wahhab. Aga paddoangenna? E Puang, taddampengi dosaku, masibang. Tawerekka mulkan, yasengnge mulkan akkarungeng, kerajaan. Kerajaan aga? Kerajaan yang mappakininnawa. Kerajaan yang ipakalebbi nennia mappakalebbi. Nasaba siddi to tu asogireng itu mappakalebbi nennia ipakalebbi. Engka tau ipakalebbi, mappakalebbi itu terjadi. Situ nikmatnya. Maka inilah kekayaan terhebat. Qala rabbighfirli wa habli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di innaka antal wahhab. Bahkan nasengngi Nabitta wedding ibaca ri paccappureng suju'e, paccappurengnge ri sempajang sunna'na subuhe, sujud paccappureng, sujud kedua, agi sempajang sunna'na sempajang subuhe. Nasaba mage asugirenna lino ipatottongi kito bacengnge ro. Buka surah As-Sad ayat 35. Qala rabbighfirli wa habli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di innaka antal wahhab. Insya Allah. De napakkasiasi Puang Allah Ta'ala, de napakkasiasi tengngana mappadderengnge, de napakkasiasi tengngana paddissengengnge, de napakkasiasi tengngana pappakalebbireng, pakalebbie. De napakkasiasi ki tengngana waramparangnge, de nengka napakkasiasi ki pappeneddingnge, de nengka napakkasiasi ki tengngana pikirangnge. Tuli napassukku Puang Allah Ta'ala sebagaimana diberikan nikmat kepada Nabi Sulaiman alaihissalam. Apalagi nek kita baca toni, innahu min Sulaiman wa innahu bismillahirrahmanirrahim. Wedding metto yassikkirika, salamun ala Sulaiman fil alamin. Insya Allah, siaga egana pappenyameng iwereng Nabi Sulaiman alaihissalam, nabollo maneng Allah Ta'ala ri tujunna engkaki mello-mello ri alena. Sebab kenapa? Nikmatnya. Jadi ini yasengnge asogireng, diulangi ya, Pak, kemakutan umum makkeda surah Sad ayat 35. Bacana, qala rabbighfirli wa habli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di innaka antal wahhab. Insya Allah. Ya, anak-anak tu, Pak, tapassikolai. Ya, tabacangi ro ri tengngana sujud paccappurengnge. Ya, secara pribadi, Pak, kalau ya sujud ka, tapelloi Puang Allah Ta'ala, tapabbarakka kasi aki anakku, iya bacaan. Insya Allah, anak'e, de namapeddi ri tujunna waramparangnge, de namapeddi ri tujunna paddissengengnge, de namakasiasi ri tengngana pappakalebbina, de napakalebbi. Nasaba siddi to nikmat Allah itu orang yang selalu memberikan nikmat kepada kita. Jadi, ma'asyiral muslimin wal muslimat rahimakumullah. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Narekko melokko bilang-bilangi pappenyamenna Puang Allah Ta'ala, de mulle bilang, passangka bagi, de mulle bilang. Pada-padanna yang kasi di kejadian di wettunna Nabi Musa alaihissalam. Kasi itu buta. Iyaro wettunna to buta iyonnangnge, de napae manna ananna. Aga toni ro Puang Allah Ta'ala. De na de nengka napancajika tau buta ki lebona tanae, de waktu tama maloppo ka kasi kujopaka. Na iyaro wettu engka kerajaan kusuwa di kampong. Iyaro kerajaan tania selleng, tapi aga pale dia agama primitif. Aga jamanna, napoji manre juku tau. Napoji manre juku tau, asenna manusia kanibal, pemakan daging manusia. Kanibal. Engkana siddi wettu, makkeda ro rajae, "Macinna ka manre si juku tau, sappai ko kampongnge malolo umurna, macommo-commo takkalena, akhirna jokka ro pasukanna." Leleng si bola asal engka si burane malolo umurna macommo. Nasri Menresi masuk. Akhirnya nalani sininna, tiwini ki koro istana raja. Makkeda raja, pada-pada deceng ki, pada-pada deceng, pada-pada deceng, yang kasi tinrona ele, teddu maneng, cemme. Pura ele sarapa, pura ele sarapa, ipabberisiki, aga berisiki, ipabberisiki, igere tasi sini, igere tasi sini, igere tasi sini, wah, pura ya mati guna ini. Sisenna naratte ro tubuh te melo gere, irita raja. Makkeda, "Weh, aja mugere ita. To buta, to de nakkita. Ala pesangi ya." Makkeda, pili makkeda, "Hadir Puang Allah Ta'ala. Bennengngi de buta, nagere na tau." Itu, napa tu makkukka kekurangan-kekurangan? Jangan, jangan menganggap itu suatu kemiskinan. Pasti engka kelebihan yang dari Puang Allah Ta'ala. Apapun yang terjadi keluarga kita, sabarako. Makkutosi pura napattentu Puang Allah Ta'ala. Degaga sewa-sewa napancaji Puang Allah Ta'ala. Subhana ma khalaqta hadza batila. Masero makacci Puang Allah Ta'ala pancajimu sewa-sewana, degaga sia-sia, engka maneng angkana. Justru iye mega makkukke fakka-fakka Pak. Iye, tania tau macakkai pakkitang. Iye mega makkukkue fakka-fakka seperti di Makassar. Tau buta, de nakkita. Narekko engka tau buta, de nakkita. Tau buta, macca mangaji, napala Al-Quran, berarti itu guruna itu Puang Allah Ta'ala. Tania rupa tau guruna, tapi Puang Allah Ta'ala pagguru. Alladzi allama bil qalam, allamal insana ma lam ya'lam. Allah yang mengajarkan ilmunya dengan perantaraan Al-Quran. Narekko Al-Quran, insya Allah, namo tu buta, nafalako. Ya. Bahkan iyaro tu iwerengngi nikmat oleh Allah. Makkeda, "Wa man a'rada an dzikri fa inna lahu ma'isyatan dhanka wa nahsyuruhu yaumal qiyamati a'ma." Makkeda Puang Allah Ta'ala, niga-niga to makkokori Al-Quran, niga-niga to makkokori Al-Quran, iwerengngi atuo-tuongeng ri lino macipi, nennia ipaddeppungi esso ri munri sewa tu buta. Sewa tu buta. Iyaro tu buta matu, maddemo esso ri munri. Aga demona? Makkeda, "Qala rabbi lima hasyartani a'ma wa qad kuntu basira." Wih, kasi Puang, magi napaddeppungka koe ahera e sewa tu buta, na wettukku ri lino macakka pakkitaku. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Qala kadzalika atatka ayatuna fanasitaha wa kadzalika yauma tunsa." Iyetu ko fakta, nasaba wettummu ri lino buta atimmu cakkurangi, makkukkue matammu sibawa buta. Masya Allah, Pak. Masya Allah, banyak sekali yang terjadi di antara kita. Selalu mikir tau tama ki masigi e, lebih-lebih maccarita dia mengaji. Iya, dikata maki Al-Quran, samana je, dina siwada Al-Quran, sideppenya Al-Quran, de menang kena kebbi-kebbi lo tipa, ini lebih lemah tu apa sih lo? Nasaba magi, de siwada Al-Quran. Tapi narekko siuddani metto tau ya Al-Quran, de gaga uddani yaseng tau tu masigi Al-Quran, aja ko nasaba magi, siuddani Al-Quran, Al-Quran muddani to tau, tau muddani to Al-Quran. Asal engka tu siuddani Al-Quran, iyana tauwe manyameng linona nasaba ijamin Puang Allah Ta'ala, ijamin akhiratna nasaba nasabari baca-bacaanna, nawedding tama surugana Puang Allah Ta'ala. Bahkan nikmat Allah membaca Al-Quran itu ada hadis Nabi. Iya, engka lima iyaro tadi siddi melo padahal. Engka lima iyaro sadda naengkalinga Nabitta ri kuburu'e. Nasaba itu ri kuburu'e naseng titta'e wekka 40 gora ki lino. Degaga mengkalinga Nabitta minna iya olokolo'e. Iyana biasa olokolo'e engka mallumpaja. Nasaba meto mengkalinga ero sadda kuburu'e. Aga iyaro engka gorana kuburu'e makkeda, ya. Ana baitul wahdah. We, majeppunna iya namanya bola tungke'ku, we. Iya namanya bola tungke'ku, we. Tiwi ko we pasibawa na wedding ruwa-ruwasi ko nasaba qiraatul Quran, nasaba baca-baca Quran. Jadi, niga-niga to mega baca-baca Quran ri lino, maruwa kuburu'na matu. Mega hiburi. Mega, de namasilo-silo. Apa iya patta kawattoni, de kono gaga bali bola dan lain sebagainya. Tapi makkeda Nabi Nabitta, tiwi ko mai pasibawa, nasaba pamegi baca-baca Quran. Ya, ya, Pak Bu. Baca-baca Quran ki. Aja niaga wirid ero baca-baca Quran ni. Nama-nama kita biasa baca wirid. Biasa kan biasa mengaji ni, terlupa bawa surah baca. Surah Yasin bawang, sibawa surah Ar-Rahman, sibawa surah, de' nengka nabaca surah-surah lain, iya biasa bacang wirid, bacang andalanna, tabaca maneng. Tabaca maneng. Asal matti Al-Quran, Yasin wal Quran, siapa tahu yang tinggal Yasin, baca, baca. De' nengka nabaca surah Al-Baqarah, de' nengka nabaca surah Ali Imran, dan lain sebagainya. Nasaba iya mo niaseng mabbaca Quran, narekko ikatemmuki 30 juz. Ya. Kapan kamu matti biasa makkeda, aga tasi Ustaz, maka 30 sejadah, 30 juz. 60 juz, saudara, ya, ketemu ya, kayak 30 juz Al-Quran, itu namanya. 30 juz. Segala makkeda 40 juz. Jadi itu tahu, Pak, banyak sekali orang yang membaca Al-Quran itu luar biasa. Napoji Puang Allah Ta'ala mengkalinga saddanna to pojingi mengaji. Jadi napoji mengkalinga Puang Allah Ta'ala saddanna to mengaji. Jadi aja tu mabbaca Quran mammemmeng. Akibat baca ni, tabalessu-lessui saddatta supaya mengkalinga malaikatna Puang Allah Ta'ala. Ini salah dia mengaji. Siapa ni sebelum baca? Oh, si Kristian. Baik, mengkalinga saddatta. Natannia onronna iyaro qiraatul Quran itu wabil lisan. Akki de monro. Iko to mengaji mesti palessu iyaro sadda. Dia di makkeda mabbennyaki ije bawang ati pacai. Tapabbaca tu iyaro lidahta. Nasaba tellu tu to massarang ri watakkaleta. Pertama, tasdiqul bil qalbi, wal iqraru bil lisan, wal amalu bil arkan. Napattongengi ati, napauwi lila, nagau'i lampoe. Narekko tapolei tellue termasuk nangngajingengnge, pasti makkajajiang ri tengngana pakkokengnge. Ma'asyiral muslimin wal muslimat rahimakumullah. Bersyukur. Tandanya orang yang bersyukur itu adalah suka memberi. Tanda-tandana tu syukur, Pak, napoji mappamessoe. Tandana tu syukur itu. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Wa ahsin kama ahsanallahu ilaika." Appedecekko ki padammu rupa tau, tumpikkoki Puang Allah Ta'ala mappedecek idi. Appakario-rioko ki padammu rupa tau, pada toha napakario-rioko Puang Allah Ta'ala. Jadi, ku meloki napakario-rio Puang Allah Ta'ala, pakario-rio jolo padatta rupa tau. Narekko meloki napamessori Puang Allah Ta'ala ri tujunna asrena jama-jama linota, tapamessori jolo silessuretta. Itu maknanya. Jadi, wa ahsin. Alhamdulillah. Ini setiap waktu, Pak. Untuk jamanna, Pak, jamanna Puang Allah Ta'ala masuk melalui dakwah Islam. Nasaba narekko ayat-ayatna Puang Allah Ta'ala rampengeng, tegi molo untuk kenikmatan kecuali dengan membaca Al-Quran. Jadi, Bapak dan Ibu yang saya hormati, lewat sini. Apa ini? Itu ini campur banget. Jadi, ma'asyiral muslimin wal muslimat rahimakumullah. Nikmat Allah tadi yang sangat luar biasa. Ana wahda baituka, ana baituka wahda. Saya rumah tempat tunggalmu nanti di dalam kubur. Bawalah teman yang bisa menghibur kamu siang dan malam dengan membaca qiraatul Quran, dengan membaca Al-Quran. Apa sih baca Quran? Ya, ini merupakan nikmat dari Allah. Selanjutnya, makkedai sambungan dari nasaba mau waktu. Makkedai perkuburan yang orang makkeda, ana baitu zulmah. Iyana mai bola takabokku, iyana bola takabokku. Tiwiko mai lampu matu ki ahera melalui sumbangan-sumbanganmu akki masigi. Nasaba to rata-rata tama ki masigi to macakka atinna, to mapettangi atinna, tidak mau masuk di masjid itu orang yang gelap hatinya. Pasti terang hatinya. Bahkan ada yang dari jauh, dari dalam sini karena terang hati. Kalau hati yang mau itu biar hujan, biar tengah malam, kalau hati yang berkehendak, tidak akan ada yang bisa menghalangi. Sebab kenapa? Allah. Jadi, iyaro kuburue berteriak, "Sayalah rumah gelapmu, bawalah dengan memperbanyak amal soleh." Pun juga dia berteriak, "Ana baitu, saya rumah ditempati banyak binatang-binatang buas. Bawalah sebelum mati, bawalah ke kuburan nanti alat pembinasa binatang-binatang yang ganas itu, termasuk lipa, termasuk ular, pasakkamana." Nasaba sisala tu berbeda tu hewan yang hidup di darat dibanding dalam tanah. Di dalam tanah itu kejam sekali, ganas. Bawalah pembinasanya, penghancurnya, penghilang bisanya dengan memperbanyak faksiru qiraatul bismillahirrahmanirrahim. Perbanyaklah membaca bismillahirrahmanirrahim. Meloki timpai bolata, bismillahirrahmanirrahim. Meloki manre, bismillahirrahmanirrahim, dan seterusnya. Meloki menre ko otota, bismillahirrahmanirrahim. Asal engka tau rajin baca bismillahirrahmanirrahim, tangannya itu sakral. Sakral. Narekko engka tau mapeddi-peddi bubuana, nasapu-sapui bawang nasaba sering membaca bismillahirrahmanirrahim, insya Allah wedding sembuh nasaba barakka'na bismillahirrahmanirrahim. Dengan menyebut nama Allah yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Ya. Terakhir, ada juga hadis qudsi mengatakan, ini tentang basmalah. Dia mengatakan, "Lau kana li bani Adam la yubda fihi bismillahirrahmanirrahim illa a'tahu." Ya, kalau anak cucu Adam memulai suatu pekerjaan kemudian tidak memulai membaca bismillahirrahmanirrahim, maka dia terputus atas rahmat kasih sayang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ma'asyiral muslimin wal muslimat rahimakumullah, demikianlah ceramah yang saya bawakan ini. Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala dapat merahmati kita semuanya. Dan mari kita bersama-sama berdoa kepada Allah agar senantiasa kita dapat berkah, kita dapat kebahagiaan lahir batin. Bismillahirrahmanirrahim. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات يا ذا الجلال. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. Ya Allah, ya Tuhan kami, ampunkan dosa-dosa kami, ya Allah, dan ampunkan dosa-dosanya saudara-saudara kami yang beriman, baik laki-laki maupun perempuan, baik yang masih hidup maupun yang mati. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. Ya Allah, yang sesungguhnya kami telah menzalimi diri kami sendiri, ya Allah. Kalau bukan dengan ampunanmu, kalau bukan dengan kasih sayangmu, kalau bukan dengan petunjukmu, maka kami termasuk orang yang rugi hidup di dunia ini. Ya Allah, terimalah doa kami, ya Allah, di malam 11 Safar ini, ya Allah. Sebagaimana Engkau terima doanya kekasih Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, berkahilah seluruh pekerjaan-pekerjaan kami, ya Allah. Berkahilah keluarga kami, istri dan anak-anak kami, ya Allah. Ya Allah, berkahilah tapak tangan kami ini, ya Allah, untuk selalu menyentuh yang berkah. Ya Allah, berkahilah lidah kami, ya Allah, untuk sempurna mengucapkan la ilaha illallah Muhammad Rasulullah di ujung hidup kami. Ya Allah, matikanlah kami secara husnul khatimah. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. Wabillahi taufiq wassaaddah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.